Kicir-kicir, ini lagunya. Lagu lama ya Tuan dari Jakarta. Lah, Cing Amsar tumben amat ini telepon, ada apaan ini ya? Angkat dulu dah. Halo, assalamualaikum. Iya, Cing. Ngapa? Ngapa bini aja, Cing? Lah, make pacar? Iya. Oh, yaudah ya, Cing. Makasih ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, sundelan banget bini lelaguan bae segala make pacar. Kita kerja banting tulang lah, dia malah make pacar. Dia kagak mikirin apa itu ya? Bocah masih pada kecil-kecil banget dua biji. Sial, dangkalan banget. Biarin. Gua tungguin dia nih. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kagak habis mikir gua. Heeh. Kita udah nurutin apa kemauannya. Tungguin aja dah. Assalamualaikum. Salam. Masuk bae nih, Jan, nih orang ini. Ngapa sih, Bang? Lu ngapa? Dari mana lu? La ilah, cowok lu biasa aja kali. Ngapa ini dia? Mati rodok segala. Lu ngapa? Lah, Cing Amsar tadi nelpon gua. Rusak, lu lagi marah-marah bae lu, gua datang-datang lu kagak tahu apa gua capek-capek ini. Lah, Cing Amsar tadi nelpon gue ini. Mau ngapa Cing Amsar nelpon lu? Lah, tadi katanya aja lu katanya pakai Kenapa segala segala make pacar lu. Lu ilah, pacar yang mana? Gua bilangin sama gua. Lah, bujuk busrak. Biar gua dodok batang lehernya. Oh, ilah ini congor. Ya Sial, ilah, dangkal. Pacar yang mana, pacar yang mana? Nih, Bang, nih. Tuh, Pojuro baru pulang dari umroh. Gue dibagi pacar nih, pacar. Oh, La pacar ilaha ginian. illallah. Makanya lu kalau orang nelpon lu jangan asal matiin bae ah. Gua raup ke muka Ah, lu. udah ah.